Kenapa jadi begini-gini amat ya? Enak kalau ngeliatin orang mah. Mobil punya, motor punya, bini tiga. Lah gua setengah juga kagak. Mau itu tinggal tunjuk, mau ini tinggal tunjuk. Lah gua ditunjuk-tunjuk. Coba. Sedih gua. Ah. Gue sarapan dulu, ada ubi, ada pisang. Gue belum makan. Ah. Lah, mana kenyang juga menghayal. Kerja gini-gini amat gue ya. Tiap hari di pos mulu. Gua kudu keliling kampung ini. Kali aja gue dapet duit. Lumayan buat ngapel si Positi. Hah, sepi amat ya. Hah, gimana gue mau dapet duit? Biasanya di sini suka ada Nunung sama Purkon. Mana belum ngopi lagi. Hah. Kopi Tempok. Pok. Kenal sama Jaki nggak, Pok? Jaki? Jaki mana ya, Bang? Emang ada apa nama Jaki? Udah, jangan banyak tanya. Ngeliat nggak? Ya elah Bang, galak amat sih Bang. Yang saya tahu mana, si Jaki ada di pos hansip biasanya. Emang ada apa sih menagih utang? Apa? Woi, apa lihat gue lu? Pukul-pukul. Enggak bang, orang saya kesini cuman pengen beli susu. Pak, Furkon beli susu satu. Ya kan, kopinya kan. Gue paling gak suka ada orang gak kenal-kenal. Lihat muka gue. Lu udah bosen liat matahari? Gua kagak demen niat cowok kayak perempuan kayak lu. Hah? Pulang ke sana. Pulang. Balik ke pulang sana. Sini sepi. Hah. Gimana gua mau dapet duit? Kagak lebih judi apa? Grebek sekalian. Kagak bisa duitin apa? Ini gua tidur dah. Keliling mulu. Dul. Kita langsung ke pos aja yuk. Udah capek gue nyari dia kemana-mana. Oke, Pak aku juga udah puyeng juga. Yuk. Ya. Bang, bayar dulu kopi ya bang, jangan main kabur aja lo. Lu nggak kenal gue siapa? Kopinya biar si Jaki yang bayar. Yuk. Dasar emang miskin. Apa gua pinjam duit ya sama bang keliling? Kagak dah. Semiskin-miskinnya gua, sesusah-susahnya gua, sebelangsak-belangsaknya gua. Pantang buat gua minjem duit. Biarin gua mati kelaparan juga. Yang penting gua nggak punya utang. Ah, no dia no, posnya no. Ayo kita kesana yuk. Begini nih, yang nggak patut dicontoh. Gimana, Om? Kerjain. Ayo. Kebluk amat. Bangun. Woi. Lu lihat Jaki nggak? Jaki. Jaki. Gua udah 7 hari 7 malam cari si Jaki ya. Lu jangan ngeledek gua lo. Cepet kasih tahu di mana Jaki. Lu pikir lu siapa? Lu siapa? Berani-beraninya bikin onar di kampung orang. Nih, kenalin, Sanip. Hansip terbaik, udah 5 tahun kagak keganti-ganti. Sebagai garda keamanan terdepan. Siapa yang berani bikin onar di kampung gua? Kalau gua garot. Hah. Lu mau gua garot? Hah. Segitu doang kemampuan lo. Dia belum kenal siapa gua. Ampun, ampun, ampun. Ampun, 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 punya, punya, ampun, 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 ampun. Aduh bang, aduh, saya mau dapat si bang ini. Aduh, aduh bang, sakit bang. Mau dapet si bang. Ikut. Aduh, Cepat jalan. Aduh bang, aduh, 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 aduh. Udah ikut. Sakit bang, aduh, ampun bang, ada. Gimana? Aduh, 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 banyak aduh hidung saya bang. Gua mau tangan lu tuh pegang kuping sebelah. Cepet. Nah, gitu. Sekarang lu nungging. Nungging. Tangan lu kebawain. Kebawain. Sama ke bawah sini. Padahal lu muter. Mutar, mutar, mutar. Mutar ke kiri, mutar ke kanan, cepet. udah gawat, Bang. Kepala saya pusing banget ini, Bang. Aduh. Sekarang lu berdiri. Iya. Berdiri. Iya. Nah, lu Jalan, jalan, jalan. Jalan. Bang. Saya nggak kuat ya. Balik badan lo. Balik badan. Ulurin satu-satu. Ulurin, sama ulurin aja. Rasa lo. Woi, kenapa lo berhenti? Nah, no, apaan? Kenapa lo berhenti? No yang abang cari, no orangnya.